Khulumkha Swrangchati Kokborok koktwma o, tinini Kokborok koktwma rok wngkha. Tangsalo Aguli Hamkrai Tang Bidikni bwkhaktwi Agartala Town Hall o manwi hamya kwrwi haste samani bagwi kaisa sichamung samung bwtang narwkjakha. Pandao chengwi rwnai wngwi manjaknai Montri Okra Biplab Kumar Deb sakha, hamya kosok manwi sap sutra khainani bagwi haste haphangni simi khlai thaiya, hasteni lukurokni bo khlai thai kwlaio. Hwnkhe jotoni swkang khlai thai wngkha nok ganao tongma drain no plastic tei manwi hamya kwchariya khaina nangnai. Aswk simiya thampui akarma bo helengnai. Hai kha khe Agartala ni borok rok councillor ni thani than nanglak hwnwi sakha Montri Okra Biplab Kumar Deb. রাজ্য তৈরি করা। ও ত্রিপুরা ছোট্ট রাজ্য, এখনো দেশের মধ্যে কোনো রাজ্য গার্বেজ ফ্রি নেই। আর আমরা শ্রীনিবাসজিকে পেয়েছি, ওনার মাধ্যমে, কারণ উনি প্র্যাকটিক্যাল, উনি সাকসেস করে দেখিয়েছেন। প্রফুল্লজিৎ সিনহা মহোদয় আমাকে বলছিলেন যে উনি একটা কনফারেন্সে শুনেছি ওনার বিষয়ে, উনি বলেছেন খুব ভালো ব্যবস্থা, খুব সুন্দর করে উনি বিষয় রেখেছেন, কারণ প্র্যাকটিক্যাল করেছেন, সাকসেস রেট রয়েছে। ত্রিপুরা ছোট্ট স্টেট, তামিলনাড়ুকে বা অন্ধ্রপ্রদেশকে বা উত্তরপ্রদেশকে করতে অনেক সময় লাগবে। আমরা প্রধানমন্ত্রীর সামনে, দুনিয়ার সামনে উপহার দিতে পারি, আমাদের ত্রিপুরা গার্বেজ ফ্রি ত্রিপুরা হয়ে গেছে। খুব কম সময় করা যেতে পারে মিশন মোডে গেলে। আর যেটা বললাম, শুধু সরকারি কর্মচারী, কর্পোরেশন করবে, মিউনিসিপ্যাল কাউন্সিল করবে, বিএসএফ করবে, এমন না, সবাইকে করতে হবে। প্রত্যেকে তয় করে নিই, আমার বাড়ির সামনে জায়গাটা আমি সাফ রাখবো। আগরতলা এই যে ওয়াটার ব্লকিং হয়, এটার মূল কারণ হচ্ছে এই যে আবর্জনা, প্লাস্টিক, বাড়ির সমস্ত আবর্জনা এনে ড্রেনের মধ্যে ফেলে দেয়। তারপর আরেকটা ডিগ্রি আমাদের রয়েছে, বাড়িঘরটা একটু বাড়িয়ে ড্রেনের মধ্যে নিয়ে চলে যায়। আমি শক্তভাবে বলেছি ইউডি ডিপার্টমেন্টকে এবং মেয়র সাহেব এখানে রয়েছেন যে ড্রেনেজ যতটা রয়েছে ততটাই করা, তার জন্য শক্তি, মানে কর্পোরেশনকে এবং আরবান ডেভেলপমেন্টকে, দোনো ডিপার্টমেন্টকে শক্তি সে সেটা লাগু করা। একের জন্য পুরো আগরতলা নোকসান হবে। উনি আমার কাছের লোক, উনি আমার পার্টির লোক, তার জন্য আগরতলার সমস্ত 7 লাখ মানুষের সমস্যা হবে 10 জনের জন্য। কতজন আছে পার্টির তার মধ্যে? 2% নেই। সেগুলিকে শক্ত হাতে ধরা, ড্রেনেজ ব্যবস্থা সঠিক রাখা, আর সেই ব্যবস্থা আরেকটা নতুন আসছে, জাগ্রতা করার জন্য কর্পোরেশন করবে বা ডিপার্টমেন্ট করবে, সঙ্গে সঙ্গে যে ওয়েস্টেজ ফেলবে, যে বাইরে ইউরিন, মানে ইউরিন করবে বা যেগুলো কারণে ড্রেন ব্লকেজ হয় বা মশার উৎপন্ন হয়, এই ধরনের কাজ যারা যারা করবে, কাগজ ফেলবে, প্লাস্টিক ফেলবে, তার জন্য জরিমানার ব্যবস্থা করা হয়েছে। আমরা গল্প শুনি যে দুবাইয়ে গেলে বাসের মধ্যে Self help group bai agulini kosok manwi hamya khibinani bagwi uansugwi tongo hapang. Abo bai kami amchaini kwrwi nukhungni bororok samung manna karwi agulibo sap sutra wngnai. Abono karwi bo sakha, Swachh Bharat samna bagwi bo Agartala Poro Nigam chaitogwi tongo. Nokni manwi hamya nogono pai thangkhe Agartala aguli kosok manwi kwrwi wngnai hwnwi sakha. O samung salsa rwgwi khlaijaknai. Workshop o 24 model kami ponchayat, khorok 12 master trainer, 20 council ni khorok nwi ra ba bwrwi rok manjakha. Abono karwi manjakha Poro Nigam ni Commissioner Sulesh Kumar Jadhav no khobwi kubun rok. July talni puila salmari o Jubo Bikas Kendra, National Integrated Forum of Artists and Activities thansa khwlaiwi World Environment Day palaikha tei Paryabaran Mitra Yatra samung bwtang najakha joto haste kitingwi. O beraimungno chengwi rwkha 1 July ni phungni dam 13 ni jorao bolong montri Mebar Kumar Jamatia ni nok lamani simi. Bono karwi manjakha bolong tang bedekni PCCF salthang Tripura hangkorni hangkor tangphang Agartala Nogor Nigomni Commissioner no khobwi kubunrok. Manjaknai nogororok kwkhrang banani nangrwui o Poryaboron Mitra Yatra chengwi rwlaikha. 1 July ni simi phainai 4 salmari jora o samung bwtang khwlaijaknai tei hangkor bwkhakste mariwi buphang bagwi pai haino hai Agartala kiphilwi phaiphinai. Hoda hamkraini samungno naharwi haste berai bachai tangjaknai. Bachaini kok bothoma wngkha buphang kaimung tei banchi rwmung, plastic samungo phwnangma yakarmung, twino haino magwnang khaima mwthakmung, watwini twino bahai khe khatiwi samungo phwnangwi man obotwirok. O berai bachai khaimao jotoi 1111 kimi lama beraijaknai, abono karwi 11,111 buphang bwsa kaijaknai tei bakjaknai. Poryaboron Mitra Yatra Agartala ni simi chengwi hasteni joto hangkor bwkhakste juda juda rwngnok hoda hamkraini motharok bai malaiwi o samung tangnai. Tinini o samung bwtang yago namano twi bolong montri Mebar Kumar Jamatia sakha, khorogo phangsa kwlai buphang kaikhe 37 lakh buphang kaijaknai, abo bai Agartala aguli khobwi Tripura haste kitingwino khwrang sanai. Oro kaisa chini NGO, Jubo Bikash Kendro ni hoite kaisa palaijakha. Borok tini oro ani quarter hoite borok tini borokni campaign khainai. Borok all sub division borok gurinai, guri borok buphang baknai, buphang kainai. Obono chini naharmung, jotono chwng buphang kaikha khe belai khe hamwngnai. Boni bagwi chwng chini forest department hoite chwng NSC nai tongo, chesta khai tongo. Jotto borokno jodi obono involve wngna bagwi chwng request khai tongo. Tamo khe chwng sai mano Tripura rajyogo chini forest department hoite chwng kwbangma buphang kai tongo, kai tongna, kainai. Tei chwng nukha o July masogo whole month chwng buphang kaina bagwi chwng chesta khai tongo. Tei obo kaisa part of campaign. Hwnkhe ang jotono hambai rwnai, specially chini Debashish no belai hambai ma rwgo, bo NGO torof theke borok o samung tangmani bagwi. NIFA tei Jubo Bikash Kendro agio bo hoda dopha naisikyawi samung tangwi phaikha tei tongkhor swnamungno tei juda juda samung khaikha. Mothani ojama Debashish tei Trustees member Pinku Das ni twidulma bai o Poryaboron Mitra Yatra khlaijakha. Tinini o samung bwtangno rwgwi Montri Mebar Kumar Jamatia ni quarter ario buphang kaijakha. Remchi eba matric amchukmungo pass khlaimaya wngwi tongkha? Ta uanadi. Jerok remchi eba matric amchukmungo pass khlaimaya wngwi tongkha, borokni bagwi belaino kaham sep. Kasku Khabaksa Society mungwi NGO motha bai twiduljak Subrai Madhyamik Drop Out Coaching Center o 2019-20 bisini bagwi admission ni samung khlaijagwi tongo. Form bakmung tei submission ni jora 2019 bisi June talni 15 eba 15 ni simi July talni 30 eba 30 jora. Habanokni eba office ni jora phungni dam 10 ni simi sarikni dam 3 jora o form bakmung tei submission ni samung wngnai. Admission ni salmari wngkha phainai August talni puila salmari eba 1st August 2019. O coaching center o matric amjokmungo pass khlai maya rwngswngnai chwla tei bwrwirokni bagwi achukthai khatijak tongo. Haini bagwi chwla tei bwrwirokni bagwi juda juda tongthai nok eba hostel ni sep rwjaknai. O coaching center o rwng swrwng kwrwng phwrwngnairok bai kaham khe phwrwngmung rwjago tei hostel o kaham sep sap rwjago. Tripura hasteo khopjak jeswk phano amchaini coaching o tongwi porinai remchi amjokmung rwnani bagwi coaching gana ginini exam center o amjokmung rwnani sep tongnai tei hostel o tongna chana sep mannai amjokmung payasa. Nikuma, Subrai Madhyamik Drop Out Coaching Center, Kasku Khabaksa Society NGO, Kasku Omorpur, Gumoti, Tripura. Email, kkems089@gmail.com. Kokduk number 9436795757, tei kaisa 9436195323, tei kaisa 9436742002, tei kaisa 8837467251. Je rok tabuk bo paithakni thinangno rengchi amchokmung jora simi uansugwi tongyawi thinangno teibo kuchugo tisana muchungo borok Subrai Madhyamik Drop Out Coaching Center o paithakni thinangno kwchwng khlainani sep nawi mano rwngswrwngmungni bisingtwi. Hani bagwi ta lerdi, dakti khlaidi, uansukdi thinangni bagwi. Khorogo mamla rujujakno kaina thangkha eba hwnwi mano khaima kwrwi sama kwrwi mamla phinjakno romna thangkha Khowai Dorbar nogo TUIPC ni tangphang kwrak Ranjit Debbarma. Khorchai mano thanai 2017 bisio Telemura Duski kamio kwrwngsa thaio meeting khlaithani CPIM rok bai kok hamya sao hwnwi kok silchajakmano twiwi Ranjit Debbarmani mungwi case rwjakha. O case no painani thangkha tini July talni puila salmario Khowai Dorbar nogo. Phiya Ranjit Debbarma CPIM ni mungwi kok hamya sama kwrwi twtwi phano case rwjakha tei mamla phinjakha hwnwi kokthumni bisingtwi sakha. Bagwi phaimani kwlaikha. Omo wngkha 2017 o Duski bazaro je chini kaisa wngkha wngmani, aro case abono je rikha Bamfront ni sorkar ni amalo, aboni tini wngkha sakki. Thanai 17 June ni simi tini 1 tarik July porjonto chini oro sakki choliwi tongo. Khe sakki kwbangma no riphaikha, khe kaham no wngkha. Khe je tabuk jora tini ayu phaimani bo sakki riliya, ang ayu no nukha. Hai kwbangma chini borok sakki phai phano oro chini favour o rinai hinwi borokno sakki bo riliya. Khe tabuk jora je oro je sakki ri tongmani omo kaham no. Khe thangnai Bamfront sorkar obo kaisa gobir sorojontro khaiwi ano o case o ang simi ya tei khorok bwrwi tongo, borok bo tini oro phaikha. Khe chwng thangnai 17 tarik ni simi eko tini 1 tarik porjonto oro hoirani wngkha, sal brum brum phainani nango. Hwnkha khe ang asa khai reo, agi je ani 15 ta case jebabe khai ang court o nai bichar mamani, oro bo ok phai court o bo ang nai bichar mannai. Swkang bo ano nai bichar riwi no ano oro bail ni tikhlai rikha. Khe ang kha khlaio je court bo nai bichar rinai, oro joto tabuk porjonto poribesh khub kaham, oro kebo kunu kok kwrwi, jotono niropekho ani mokolo je nukmani niropekho. Khe tei kaisa ang nukha je o sorkar tabuk porjonto ani against o kunu guruttopurno kunu wngkoto tabuk se porjonto khalaiya kho. Jotono je somosto case tongmani jotono Left Front ni amal ni case. Khe aboni bagwi no tabuk je case choli tongmani o sorkar ni ya, mo Left Front amal ni. Khe CPM ni somoyo borok mane sorojontro khlaiwi no ani against o borok case ri tongo. Hwnkhe Khowai court o tai next calendar dari no saimaya, abo tini court abo declare riya kho, declare rikhai sai mannai ta. Hwnkhe tini oro je bo against o borok oro case rijagwi, bobo hai case rijak tongmani? Abo chwng 2017 o Duski bazar o kaisa eko soba khlaio hinwi rastrodroho borok mamla rimani Bamfront sorkar ni amalo. Asole rastro ni birudde kunu kok sajakya. Chwng sadharanto aphuru chini jara returnees rok no phainai, a Duski bazar o ya, chwng Duski bazar ni phataro kaisa soba khlaikha, kaisa para o. Hwnkhe abo bazar o soba khlaio hinwi borok abono proof khainani wngkha. Tai aboni pore ani nokni thangwi jebabe khai thangkha borok, ani nokno capture khlaikha, ani nokni laptop, ani mobile, ani kolom, aborokno jotono twi phaibikha, bag tag jotono twi phaibikha. Hwnkhe tini je seizure list o nukmani ani bag kwrwi, hwnkhe ani wngkha kaisa kolom damni, hwnkhe a kolom bo kwrwi tini seizure list o. Hwnkhe tini laptop rok bo oro bwtwi jebabe khe tonikha, laptop rok ang olo bobishoto chalogwi da mano saimaya. Hwnkhe rastro birodhi to ano kunu proof khaimaya tabuk porjonto. Hwnkhe khe ayo ani voice record nanani hinkha, hwnkhe ayo voice record tabuk porjonto wngkha eko riliya, karon voice record nani thangkha khai ano text nani nango tei video clip phunukna nango, kintu tabuk porjonto CID ni je ayo tongnai bo tabuk porjonto ano kunu text bo riya, video clip bo phunukya, aboni bagwi ang voice record riya, abo agam dino ani court o ani ukil rolai khlainai, ang kha khlaio, ang o court o, pai o judge court o ang nai bichar mannai, obono ang kha tongwi tongkha. Salo abo ki chini songothonni teibo tongo, chini je returnees je mothani Ananto Debbarma tongo, Daniel Debbarma tongo, Ashutosh Debbarma tongo, Soityo Ranjan Debbarma tongo. Tai a nainani sobse wngkha hwnkhe ani nijini sutu bai no se bo o Khowai o ba kunu phas phaiya, bono porjonto sakki khlaikha. Mane gobir sorojontro total 33 jona no sakki khlaikha oro. Hwnkhe kai mo mane nanungya borok rokno porjonto sakki khlaibai oro tubui hoirani khlaikha. Borok bo tabuk sono oro sudu Tiprasa no simi sakki khai, wansa rokno bo sakki khlaikha. Wansa rok saikha borok khe onek khe sai si maya borok. Sadharanto bazar o thangnai rokno bo haino police thangwi swngwi kose case rikha. Ani para o Khowai o borok phainai Khowai sai si maya. Ani para ni se char jona no sakhi khlai rikha. Hinkhe norokno tabuk uansugwi naisidi, tamni bagwi CPM ni jorao ano tamo conspiracy khlaiwi jail o danani naikha. Ahai phano ang sotto tongmani bagwi, ani principle tongmani bagwi, ang tatal kok sayani bagwi, Kaithor ano nai tongmani bagwi, ang joto kutono tabuk jora nai bichar mano, ebong oro bo mannai. Aboni bagwi ang Kaithorno belai khe hambai ma rio, ebong sorkari tei besorkari tei ani ukil tei judge rokno bo ang belai belai kheno. Omo je case khlaijakmani, omo bwswk rok balok kha, bwswk bisi? Omo 2017 o chwngno November o case khlaimani, hinkhe tabuk 2019 ni tini wngkha choliwi tongo, 19 ni tini 11 tarik, wngkha 1 tarik July aswk jora wngkha choli tongkha ta case. Khe next o taibo cholinai, tai hoito kaisa calendar khlainai, aboni pore ayu tayu phaikha khai hoito aphuru argument wngnai, 313 wngnai, er pore khai wngwi mano amtwi hinwi ang kha khlai kha. Hasteni borokno mwrwkna tei nai mwthang naikanini bagwi haphangni rijak TSR Brindia rok tongma bachai bukung ganao Tiprasa baniya khainani khatijak rod khogwi twlangjakha, thwi mutrwi thangjak nai mwthang TSR Brindia rok. Patimani kok chirwi sawi mankha, Lephango hatio TSR camp bwskango Amit Debbarma mungwi khoroksa Tiprasa baniya khainani phalnok tongo. Phalnok bwskangono rod tongkha kha torwi ganao TSR camp tongo hwnwi. Phiya hor mwnago sabjani khogwi twlangkha 2300 kg ujonni rod sirikliya phalnok bubagra. Hatio o rodni rang morok kaono 2,50,000. Horni dam chini swk tamani jorao khokjakkhna hwnwi romwi nakha phalnok bubagra. Aswk hilik tei rang morokni rod khokjagwibo ganao tongma TSR campni Brindia rok khoroksabo siya hwnwi sama bai poito belwi obo hai sikok yak rwthani TSR rokni yak tongo hwnwi koksilchamung phalnok bubagra Amit Debbarmani. Eto din rod ton tono kun singya. Kao thanai bwsal ba sing thana no bisas khaiwi agai kor camp no TSR camp no. O TSR camp bisas khaiwi oro sing rod ton ton. Sob somoi nang phalma rod ta. Sing ko saka mal bai mane 2300 kg mal. Ani rod. Obo so rod no se o camp ni borok bai ke sai ya. Borok camp bai ke sai ya. Jure ke 10 hat ni. Ke 10 hat borok bai ke mal ko saka man. Tar mane borok jogajog tongo. O camp ni borok tongnai sabi. Chwng je sama ka borok camp ni borok jeska tos tongo jaga o. Kwrwi khe borok bai saimaya hwno. Ha? Oto rod kwbangma no, rod to wngkha khoroksa bo twlang manya. Awas bo tongna borok jodi gari twlang phano. Wngkha borok bai saimaya hwno. Omono chwng tabuk camp no wngkha chwng onek saka onek bar. Borok bahai khe amtwi khai man hwnwi. Hwnkhe borok tam sa, bong kok se, nwng oro rod kwbangma tam saya. Are sara duniya kwlang thangma tongkha nwng ang borok saka nwng bank tongo, jaga ni dukan tok kwbangma nwng bwskango nono saya khe jor mali sekai khe ba. Hwnkhe bazar bo tongo. Bazar dukan ki joto bono cycle thangma ang dukan thoka hwnwi. Ha? Aswk manwi kwbangma, bahai khe twlang man hwno, 2300 kg rod no ke sadharon mukhu twlang maya, ruju bo twlang maya bonto. Hwnkhe sabi gari hai twlang kana, kau jaga juri. Camp no swnga sa asa khe tono, camp 10 hat ni kosa sengkui maya khe kai. Borok oro nirapotta ri maya khe borok camp tongwi kunu dorkar nangya camp. Hwnkhe ta no to tam nai. Chwng tao chwng thana no phone khai sak, phone khayo ka, borok phaiya ko, borok phaiya ko. Hwnkhe chwng oban sao TSR oro tongo, huda magana magana borok ta tong, ta tong, ta tong thua jaga o. Thang to borok chwng onyo bebsa khai ko, chwng to bono asa chwng ki tono. Hwnkhe chwng bono asa khai tebo kung khai kumu. Emne gotna khe buphuru wngkha na? Gotna, obo tang gotna saimaliya, bo time wngkha ta horni bising khatai kok. Tini horo ta? Saimaliya. Chwng o jaga to dukan sokha 8ta, 8:30 o kutulo. Hwnkhe gotna khub sombona 12ta 1ta bising kono kha. Or tong ko tong tong bor bai saimiya ba. O TSR o. Hwnkhe horni deuri tongnai sabo ko botang khai tong hwno jaga o. Ha? Bini bwskangni mal kwmang bo saimiya. Hwnkhe bo tongya phano chugo. Hwnkhe bumung khe ni? Ani bumung Amit Debbarma. Duga malik khe nung le? Yang no duga malik. Naimwthang naikanini bagwi tei hor mwrwkna bagwi TSR Brindia camp rwjakha, phiya borokrokni naimwthang naikani khaima karwi le ganani rod phano khokjakma sirigwi maya hwnkhe o TSR camp kwrwi phano chugo hwnwi salai tongkha amchaini borokrok. Rank chi eba matric amchukmungo pass khlai maya wngwi tongkha, ta uanadi. Je rok rank chi eba matric amchukmungo pass khlai maya wngwi tongkha, borokni bagwi belaino kaham sep. Kasku Khabaksa Society mungwi NGO motha bai twiduljak Subrai Madhyamik Drop Out Coaching Center o 2019-20 bisini bagwi admission ni samung khlaijagwi tongo. Form bakmung tei submission ni jora 2019 ni bisi June talni 15 eba 15 ni simi July talni 30 eba 30 jora. Habarnokni eba office ni jora phungni dam 7 ni simi sarikni dam 3 jora o form bakmung tei submission ni samung wngnai. Admission ni salmari wngkha phainai August talni puila salmari eba 1st August 2019. O coaching center o matric amjokmungo pass khlai maya rwng swngnai chwla tei bwrwirokni bagwi achukthai khatijak tongo. Haini bagwi chwla tei bwrwirokni bagwi juda juda tongthai nok eba hostel ni sep rwjaknai. O coaching center o rwng swrwng kwrwng phwrwngnairok bai kaham khe phwrwngmung rwjago tei hostel o kaham sep sak rwjago. Tripura hasteo khopjak jesa phano amchaini coachingo tongwi porinai remchi amjokmung rwnani bagwi coaching gana ginini exam center o amjokmung rwnani sep tongnai tei hostel o tongna chana sep mannai amjokmung payasa. Nikuma, Subrai Madhyamik Dropout Coaching Center, Kasku Khabaksa Society NGO, Kasku Omorpur, Gumoti, Tripura. Email kkems089@gmail.com. Kokduk number 9436795757, tei kaisa 9436195323, tei kaisa 9436742002, tei kaisa 8837467251. Je rok tabukbo paithakni thinangno remchi amjokmung jora simi uansugwi tongyawi thinangno teibo kuchugo tisana muchungo borok Subrai Madhyamik Dropout Coaching Center o paithakni thinangno kwchwng khlainani sep nawi mano rwng swrwngmungni bisingtwi. Hani bagwi ta lerdi, dakti khlaidi, uansukdi thinangni bagwi. Nogandi nukhung kwrwini bagwi bisi kolok romwi mai mui songna nangwi tongkha Anganwadi Center bwskango, kunu phuruba nokha tolao watwi phaikhe Anganwadi Center ganao tongma jesa phano nogo habwi. Haikheno songwi subui bwsa bwsa chwrairokno khichri charwi tongjao. Kharima singcha goti se nangjak nukjakha Santiri Bazar bwkhakstini Julaibari ICDS tang bedego khopjak Morendra Reang Para Anganwadi Center o. Obo hai mung gwnang tang bedekno twiwi sumo achaijak lukurokni sawi mankha, Julaibari ICDS bisingo khopjak kwbangma Anganwadi Center juda juda jwngjalo kwlaijak. Haphangni bwkhaktwibo mungsa khlaijakmung kwrwi. Haini bagwi Tiprasa amchaini Tiprasarok hoda hamkraini samung tangnairok ICDS tang bedekni CDPO ni thani wairwi wai thangwibo mungsa wngliyani bagwi BJP Tiprasa Mothani bwkhaktwi Molendra Reang kamini Anganwadi Center ni nok ganti tangwi rwnani bagwi saktharlaikha. Julaibari Mondol Tiprasa Mothani bwkhaktwi obo hai yapri semano nugwi kha tongthokjak baikha amchaini lukurok. Haini bagwi jotono khorang tisalaikha hoda hamkrai tei hoda rwng montri Santanu Chakma Julaibari tei Santiri Bazar ICDS tang bedego khopjak joto Anganwadi Center o berai naiphaitono hwnwi sanmung rwlaikha amchaini lukurok. এই যে বিগত 25টা বছর যাবৎ ধরে যে সরকার উপজাতি অধ্যুষিত অঞ্চল এলাকাতে যে আইসিডিএস এর আওতাধীন যে অঙ্গনওয়াড়ি সেন্টারগুলি প্রায় পরিত্যক্ত অবস্থায় আমি ঘুরে দেখেছি। তো আমাদের শুধু এই যে মলেন্দ্র রিয়াংপাড়া আইসিডিএস এর যে এটা নয়, সমগ্র যে এডিসি অন্তর্ভুক্ত এলাকাতে যে আইসিডিএস গুলা রয়েছে, আমি সেই জায়গাতে পরিদর্শন করে দেখেছি। কোথাও কোনো ছাদ নেই, ঘরের ছাদ নেই, কোথাও রান্নাঘর নেই, কোথাও পরিত্যক্ত অবস্থায় পড়ে আছে, কোথাও কি ওয়াল ফেটে গেছে, এইভাবে অবস্থা রয়েছে। তার কারণে আমি বিগত সরকারের কি যে করেছে জনগণের উন্নয়ন প্রকল্পে এবং জনজাতির যে স্বার্থে যে কাজ করবে বলে ওরা শপথ নিয়েছে, তা কিন্তু করে নাই। তার কারণে আমি খুব দুঃখিত। আমাদের আইসিডিএস স্টাফদেরকেও বলেছি, আপনারা একটু নজর দিন। আমাদের যে পরিত্যক্ত অবস্থায়, অনেক বেহাল অবস্থায় পড়ে আছে, তার কারণে আমি আমাদের বর্তমান শাসক দলের সমাজশিক্ষা কল্যাণ মন্ত্রী মাননীয়া শান্তনু দিদি মহাশয়াকে বিনম্রভাবে অনুরোধ করছি, আপনি শান্তিবাজার মহকুমার জুলাইবাড়ি আইসিডিএস এর আওতাধীনে আপনি এসে পরিদর্শন করলে অনেক ভালো হবে বলে মনে করি। Traffic rokni samungno swnamwi tisanani bagwi yapri nakha haste hapang. Aboni bagwi dakti klai traffic police rokni kangchwlwi khobwi kubun rokno kwtal khe khlaijaknai. Abo haste lukurokni bagwi kaham koktwma hwnwi uansukjakha. সরলীকরণ ব্যাপারে আমার কিছু বলার নেই, কীভাবে সরলীকরণ কী বলছেন। তবে নতুন সিদ্ধান্ত হচ্ছে রাজ্য সরকার আমাদেরকে, যা আমরা ট্রাফিক ফাইন আমাদের কালেকশন হয়, ওখান থেকে 50% ট্রাফিকের ডেভেলপমেন্টের জন্য দেবে। তো সেই সূত্রে আমাদেরকে সম্প্রতি বেশ কিছু পরিমাণ ফান্ড আমাদেরকে প্লেস করেছে, তো আমরা ওগুলোকে ইউটিলাইজও করেছি এবং আরও কিছু আমাদেরকে এখন ফান্ড প্লেস করবে। ওই ফান্ডগুলোকে ইউটিলাইজ করে ট্রাফিকের কিছু আধুনিকীকরণ করা হবে। যেমন ধরুন, আমরা প্রত্যেকটি, মানে, প্রতিটি বাইকে, যে বাইকগুলোতে আমাদের টহলদারি চলে ট্রাফিকে, এই বাইকগুলোকে যেন মনিটর করতে পারি আমরা কন্ট্রোল রুম থেকে, কোথায় আছে লোকেশন অফিসারদের, কোথায় কন্ডিশন আছে, ওকে কোথায় পাঠাতে হবে, ওইগুলোর মধ্যে আমরা প্রায় 40টা বাইকে আমরা জিপিএস ওদের মধ্যে ফিটিং করে দেবো। এবং তারপর আমরা ইন্টারসেপ্টর ভেহিকেলস কিনছি। ইন্টারসেপ্টর ভেহিকেল যেটা সুপ্রিম কোর্টের একটা ছিল আদেশ, তো আমরা রাজ্য সরকার এটাকে সম্মতি দিয়েছে। একটা ইন্টারসেপ্টর ভেহিকেল ইতিমধ্যে আমরা নেব, দাম প্রায় 30 লাখ টাকা বা তার থেকে বেশিও আছে। এর মধ্যে বিশেষ ধরনের ক্যামেরা থাকে, ক্যামেরা, তারপরে এর মধ্যে স্পিড রাডার গান, এর মধ্যে স্ট্রেচার থাকবে, যদি কোনো রকম অ্যাক্সিডেন্ট হয়, ওখানে ফার্স্ট রেসপন্ডার হিসেবে গিয়ে ওখান থেকে প্রিফার করে হসপিটাল নিয়ে যাবে। তার মধ্যে breadth alcohol analyser, বিভিন্ন ধরনের যন্ত্রপাতি ভেহিকেলসটার মধ্যে থাকে। ওই একটা গাড়ি আমরা কিনব। তারপর স্পিড রাডার গান আমরা আগে ছিল ত্রিপুরা পুলিশে, ওইগুলো অকেজো হয়ে গেছে। তো আমাদেরকে ওগুলো চলার এর জন্যে, তো ওগুলোকে কন্টেন করার জন্য রাজ্য সরকার বলেছে স্পিড রাডার গানের জন্য। তো আমরা সেই দিকে স্পিড রাডার গান মানে যেন কিনতে পারি, কিছু ফান্ড প্লেস হয়েছে, আমরা স্পিড রাডার গান কিছু নিচ্ছি। তারপর আমাদের ট্রাফিক যারা রাস্তায় ডিউটি করে, এদের ড্রেসে সামান্য পরিবর্তন আসতে পারে। ট্রাফিক ভেস্টের চিন্তা ভাবনা করা হচ্ছে আমাদের ঊর্ধ্বতন কর্তৃপক্ষের তরফে। তো ট্রাফিক ভেস্ট, আলাদা এক ধরনের পোশাক, একটু স্টাইলিশ রকমের, তো ওই ধরনের পোশাকের চিন্তা ভাবনা আছে। তারপর কিছু trolley, traffic trolley, তারপর কিছু আমব্রেলা, ট্রাফিকের আলাদা একটা আইডেন্টিটির জন্য, সবার জন্য এক ধরনের ছাতা, কিছু মাস্ক, যে পলিউশনের কাজ করে যেন ওর থেকে বাঁচতে পারে, এর থেকে কিছু মাস্ক সবার জন্য, ইউনিফর্ম মাস্ক। তাছাড়া portable traffic signal, আমাদের যে সিগন্যাল সেট রয়েছে, ইলেকট্রনিক সিগন্যাল, কিছু জায়গায় ধরুন সাময়িককালের জন্য আমাদেরকে এখানে রাস্তা বন্ধ করতে হবে, অথচ ওখানে সিগন্যালের সিস্টেম নেই। তো ওখানে আমরা portable signal, solar মাধ্যমে চলবে, এই ধরনের এক সাইড বা দুই সাইড আমরা portable signal, solar based signal set আমরা নেওয়ার চিন্তা ভাবনা করছি। তারপর আমাদের যে আরটি হ্যান্ডসেটগুলো আছে, ওই আরটি হ্যান্ডসেটগুলোকে আমরা কিছু রিপেয়ার করে যেন আমরা যোগাযোগটা আমাদের আরও ঠিকঠাক থাকে, ওগুলো আমরা করছি। তার বাইরে স্কুল কলেজ যেখানে আমরা অ্যাওয়ারনেস প্রোগ্রাম করি, ওদের মধ্যে বুক, ওদের জন্য ট্রাফিক এডুকেশনের জন্য ওদের মধ্যে বই আমরা দেওয়ার চিন্তা ভাবনা আছে। অলরেডি লেখা হচ্ছে বই, হয়তো আগামী কিছুদিনের মধ্যে ওটা আমরা প্রিন্টিং করে ফাইনাল স্কুলগুলোতে আমরা এই বইগুলো দিতে পারি। আর কিছু? এবার পুজোর নতুন কিছু প্ল্যান করছেন নি? হ্যাঁ, পুজোতে, এবার পুজোতে তোমার কনসেন্ট থাকে, সেক্ষেত্রে অনলাইন। আর আমার কাছে দৌড়াদৌড়ি করার কোনো স্কোপ নেই। যার কাগজপত্র ওকে আছে সমস্ত কিছু। তাহলে তো প্রচুর হয়ে যাবে। না, না, প্রচুর তুমি পাইলে অনলাইনে তোমার। তো ওইগুলোকে যেন আমরা চেক দিতে পারি, তার জন্যে রাস্তায় যে আমাদের ন্যাশনাল হাইওয়ে রয়েছে সারা রাজ্যে প্রায় 853 কিলোমিটার, ছটা ন্যাশনাল হাইওয়েতে, ওইগুলোতে প্রায় 3-4 কিলোমিটার অন্তর অন্তর এক একটা করে সিসি ক্যামেরা বসানোর পরিকল্পনা আমাদের আছে। আমরা সেই অনুযায়ী প্রস্তাব রেখেছি ন্যাশনাল হাইওয়ে অথরিটির কাছে। তো রাজ্য সরকারের তরফে আমিও সেদিন মিটিংয়ে ছিলাম, বলেছি। তো তারা বলেছে, "ঠিক আছে, আপনারা পাঠান, খুব ভালো প্রস্তাব।" তো আমরা এই প্রস্তাবটা রেখেছি যেন সারা ন্যাশনাল হাইওয়েতে, কারণ national highway develop করা বিশাল টাকার ব্যাপার, অনেক ফান্ডের প্রয়োজন। তো এক্ষেত্রে 200-300 সিসি ক্যামেরা খুব একটা বড় অ্যামাউন্ট নয় এদের জন্য। ওইটা যদি বসায়, তাহলে আমরা স্পিডকে অনেক ক্ষেত্রে কন্ট্রোল করতে পারবো, আমরা মনিটর করতে পারবো গাড়িগুলো। জাস্ট বসাবে আর ইন্টিগ্রেশন হবে আমাদের ট্রাফিক কন্ট্রোলের সাথে সিসি ক্যামেরাগুলো। এটা পাশাপাশি ক্রাইমসও অনেকটা আমরা কন্ট্রোল করতে পারবো। তো এইটা রয়েছে। আর street lighting across the, মানে স্টেট, পুরো along the national highway, পুরো রাজ্যে যত ন্যাশনাল হাইওয়ে আছে ওইখানে স্ট্রিট লাইটিং যেখানে যেখানে সম্ভব সেটাও করার প্রস্তাব রেখেছি। সেটা ন্যাশনাল হাইওয়ে যে ডেভেলপমেন্ট অথরিটি আছে ওদের সাথে কথা হয়েছে, ওরা হচ্ছে প্রস্তাবটা পাঠানোর জন্য ওরা ডিপিআর ইনক্লুড করে দেবে। এই কস্টটাও যাতে, এই বাজেটটা যাতে ওখানে প্রভিশন থাকে, এটা ইনক্লুড করবে। তো দেখা যাক এখন কী হয়, আমরা তারপরে রেখেছি প্রস্তাব। Haino hai paithago Sabroom tini saringni dam 2 soti chisa jorao phai sokphaikha speed test khaimani bisingtwi borok rwkajak malkhung kolok. Phai khainani wngthun hwnwi a jorao amchaini lukurokno imang phunugwi kwlangmani taklai 2019 bisio se mukthang wngsio tei Sabroom amchaini lukurok baithang mokol baino amchaio malkhung kolok hapmani nukha. Tabuk chini kwcharo kwcham MP Dosro Deb kwrwi phano haste tei Sabroom amchaini lukurokni a imang mukthang wngkha. Sal kolokni imang mukthang wngmano nugwi tamo wngkha tei sal kolokni imang mukthang wngmano twiwi tamo saka eba bahai wngjakha Sabroom amchaini lukurok. Khwnaidi chini Swrangchati Kokborok koktwmao. Swrangchati naitungnai khajani takhuk tei bukhuk song chwng saimankha tini no rally speed test khlainai hwnwi tei chwng tini oro kaisa tubo chwng borok no swngnai orono tangwi phaikha, tamani phaikha, tini no rel gari ni speed test khlainai bo chwng borok no kok swnglai borok bahai nangjak kha bai no tei nini bumung bo? Acha, nwng iro tong kuan kai? Bahai nangjak kha tini je rel udbodhon wngkha, 1952 salni simi chini MP Dosoroth Deb je parliament o MP tongphuru je demand khlaijak je Tripura ni Sabroom porjonto rel phaina wngthok hwnwi. Tei tini no bini je Dosoroth Deb chini kwcharo kwrwi, kwrwi phano bini je imang, o imang tabuk mukthang wngna nai. Nwng bahai nangjak kha tini je rel speed test khlaina, bahai nangjak kha? Nwng khe belai nangjak kha? Tini no rel je speed test khlainai, test khlainaini ulo nini passenger je chalu khlainai, obono borok nangjak nugwi nwng bahai nangjak kha je? Belai no hambai bukhukno, chwng norokno teibo phunukna chai tongo, norok chubayawi naisingdi chini channel Swrangchati jotono. Swrangchati naitungnai khajani joto takhuk tei bukhuk song. Chwng tini saimankha je Sabroomni tini rel tini no udbodhon wngnai, abo haino speed test khainai hwnwi chwng saimankha. Tei tini 1952 salni simi aphuru parliament o Dosoroth Deb Debbarma je MP tongphuru relni demand khaijak tongo. Bini je imang, Dosoroth Deb chini kwcharo kwrwi tabuk, kwrwi phano bini je imang, o imang tini no mukthang wngna nai tongo. Tini no Sabroom je rel station o chwng phaijak, relni speed test khainai bo chwng khai mano. Esara bo nini Delhi ni observation team rok phainai, CRF ni rok tini observation khainai nai, speed test khainai nai. Norokno chwng phunukna chai tongo, norok chubayawi naidi chini channel Swrangchati no, jotono hambai. Haino hai Bangladesh ni sikokrokni dol hor kuthugo musuk khogwi twlangwi thangjaokha. Patikha Khowai Tat Chomini amchaio tongnai Dulal Dotto-ni nukhungo koktisal thamchi salmario. Ulo chawi nwngwi pai jotono thobaikha. Phung ayugoi nogo musuk kwrwi. Logi logino Khowai thanao koktwma rwkha tei ha ari amchaio berai rwtwknani chengkha. Phiya rwtwgwibo manliya. Obo hai patimani bagwi amchaio tungphlai tongkha. Khowai thana amchaio choyaui musuk khokjakma bai police ni samungno twiwi swngmung tisaikha amchaini lukurok. তো গরু চুরি হয়েছে। ভোরে উঠে আমি ঘুমেতে উঠে দিই, মা ঘুমেতে উঠছে, উঠে দেয় যে শিং, দরজার দিকে শিং কাটতে গরু, ঘরের মধ্যে গরু নাই। আমার তো প্রায় লাখ, 1 লাখ 20 হইছে মনে হইব, চারটা গরু। জার্সি, নেপালি একটা জাত আছে, বড় মানে গাব 2 মাসের। আর একটা গাই দোয়ান 2-3 লিটার, লগে একটা দুধাল গাই আছে, এটার লগে একটা 5 মাসের বাচ্চা আছে, আর একটা দেহি বাচ্চা আছে, জার্সি বাচ্চা। আমার তো মনে হয় যে এই যে এদিকে গাড়ি দিয়ে আমরা একটা ভোর রাত্রে আমার পাশের বাড়ির দাদা একটা শব্দ পাইছে, আমি কাঞ্চনঘাট অব্দি গিয়া বর্ডারের দিকে খুঁজে আইছি, কোনো চিহ্ন নাই এদিকে না। আমার ধারণা যে এই গরুটি গাড়ি দিয়া নিশ্চয়ই ওই খেংরাবাড়ি এদিক এইসব সাইডে দিয়া গাড়িটি পাস হয়, গরুটি পাস হয়। আমরা ওই এখন বর্ডারের দিক দিয়া আইতে গিয়া দেখছি আমি দুইটা গাড়ি দিয়া দিক দিয়া যাইতেছে, যদিও এডিয়া আমরার গরু না, অন্য গরু যাইতেছে, এমনি নজরে পড়ছে। থানা তো গেছে, থানা তো কইতাছে, ম্যাডামও কইতাছে, আবার আমরা খেংরাবাড়ির দিকে যাই। Remchi eba matric amchukmungo pass khlaimaya wngwi tongkha, ta uanadi. Jerok remchi eba matric amchukmungo pass khlaimaya wngwi tongkha, borokni bagwi belaino kaham sep. Kasku Khabaksa Society mungwi NGO motha bai twiduljak Subrai Madhyamik Drop Out Coaching Center o 2019-20 bisini bagwi admission ni samung khlaijagwi tongo. Form bakmung tei submission ni jora 2019 bisi June talni 15 eba 15 ni simi July talni 30 eba 30 jora. Habanokni eba office ni jora phungni dam 10 ni simi sarikni dam 3 jora o form bakmung tei submission ni samung wngnai. Admission ni salmari wngkha phainai August talni puila salmari eba 1st August 2019. O coaching center o matric amchukmungo pass khlai maya rwng swngnai chwla tei bwrwirokni bagwi achukthai khatijak tongo. Haini bagwi chwla tei bwrwirokni bagwi juda juda tongthai nok eba hostel ni sep rwjaknai. O coaching center o rwng swrwng kwrwng phwrwngnairok bai kaham khe phwrwngmung rwjago tei hostel o kaham sep sap rwjago. Tripura hasteo khopjak jesa phano amchaini coaching o tongwi porinai remchi amchukmung rwnani bagwi coaching gana ginini exam center o amchukmung rwnani sep tongnai tei hostel o tongna chana sep mannai amchukmung payasa. Nikuma, Subrai Madhyamik Drop Out Coaching Center, Kasku Khabaksa Society NGO, Kasku Omorpur, Gumoti, Tripura. Email kkems089@gmail.com. Kokduk number 9436795757, tei kaisa 9436195323, tei kaisa 9436742002, tei kaisa 8837467251. Je rok tabukbo baithangni thinangno remchi amchukmung jora simi uansugwi tongyawi thinangno teibo kuchugo tisana muchungo, borok Subrai Madhyamik Drop Out Coaching Center o baithangni thinangno kwchwng khlainani sep nawi mano rwng swrwngmungni bisingtwi. Hani bagwi ta lerdi, dakti khlaidi, uansukdi thinangni bagwi.